Hello? Oh, pilo? Nangphan parcel alangli kojo enji ma en-e ma? Enji ko, nang ma lamthe do ke non ke. Ne ladak bus station alongsi dolo ho. Lasi enji pulote nang call taprang oi. Oi to, non vangphitpo ho. Oh, vangsra ko arniso. Oh, laphan ne pai call nangpo, enji ne en-e ne. Hello? অ বাইদেউ, আপোনাৰ পাৰ্চেল আছে, ল'বনে? অ ল'ব, আপুনি ক'ত আছে এতিয়া? অ, মই বাছ ষ্টেচনতে আছে। অ হ'ব, মই আহিম। Ba, parcel kethan nang ta arni keso he. Ti boy de atum pu arni arve chingtang nangkok le la ho. Ne ta bang bang ason ne hem plang-o pu asonte lahai akam klemjoklo je pa. Ahormu le kardik ring ti. Pu mat ke order unda ahormu thi ong-ong kelang ke ho. Pu mat arni keso kesa pen kardik thuke kalanglo. Jokjilo ta sang ponbom vek ponbom pu. Kopi piat ti tong ke order tong ke thi jogar lo ne. Pale serak nangpo lo ho arni so. Pu mat ingki ke-ong te midam cham lai pu. Hello? Oh, pilo? Nangphan parcel alangli kojo enji ma en-e ma? Enji ko, nang ma lamthe do ke non ke. Ne ladak bus station alongsi dolo ho. Lasi enji pulote nang call taprang oi. Oi to, non vangphitpo ho. Oh, vangsra ko arniso. Oh, laphan ne pai call nangpo, enji ne en-e ne. Hello? অ বাইদেউ, আপোনাৰ পাৰ্চেল আছে, ল'বনে? অ ল'ব, আপুনি ক'ত আছে এতিয়া? অ, মই বাছ ষ্টেচনতে আছে। অ হ'ব, মই আহিম। অ, সোনকালে আহিবি হা, মই বেলেগ জেগাতে যাব লাগিব। অলপ পিছতে ৰখিবি হা। অ দে, আহিবি। Ti call nang dopik lang ta. Bo lake sarmen pu ho. Bo nijor pu amen ason tho. Oh, sarmen ma ho. Kalanglo. Parcel do ko yo nang. Enji ma en-e ma? Parcel ako. Oi, tiko nang ke order pon nanglelo. Chinilo, sita pi ahormu ma pulo. Chinine ko jo, pi ahormu lo ne ta. Anam ke 270 jo. Eh, nepo aphan jangjak ke order pi apor abang lo ante. Nangpo jangjak sita, nangpai jangjak sita, enji ma en-e ma ko ho, vang aphrang arni so. En pati ko nang ta inghong chat he. Nepo ning hang pen nang dale ko nang enpipe bote nephan nangtheng retpo. Kevang le aphrang dak bus station along dolo. Oi to. 1 hour later. Ahormu nangche-en ta keder. Ahem ta helo vik vik an bon. Non ale nangkele le ke. Laso sarmen ta nangle lang man ho. Pen kuri thu nang. Vanglo ko sarmen ho. Kevang e kevang lok lo ko ho, nangkele der joklo. Sager pen pinak man lak lap lo ko. Vangsra ma ko ho, nang avelo parcel nangchen-e. Ne kalong apre kethon nang lang ho. Kevang lo ti ko ho, pachat piklo sager si kechat kechat chelo yo. Ko pen nang current ari alongsi nangdun jun ne kana. Kuasan ne dak nangklo dubon velo yo. Netum arong e current nang tema di ko, puasan nangdun-etlo. Ko nang bin ho ne sager nang la. Oi to vang aphrang chen ko. The next day. Ne parcel nangchen ma ko? Oh, kalanglo. Amen pulo ko ante. Chaveng pu. Oh, 178 ko jo. 178? 178 jo. Ne ke order ke 160 vet ke ante. Chonghoi si 18 rupees nangbat krak lo. Mai ko la 160 ke ahormu nanglo tiko. Hala 18 rupees ke la nangkethon tang halo. Hei ko 18 rupees ke avelo. Ne ke 160 vet jo kevan ta. 18 rupees ke nangnelo. La 18 rupees ke nangkom den oi. Kom nelo mahajon, athe netum ta la 1-2 toka pensi hajira chepamela chot ho. Kali pulote ahormu ma pon-ik den oi. Ave ko nang la 18 rupees vet nangkom-e mana. Choro da pon oi. Chuma thari ko la 18 rupees vet ajoine nangtheng kang si nangtheng kang oi na. Choro tiko pon oi da, mo arni si bang nangchipine ho. Ba mo netum ta lang pameka lang pameka le ke order kali ma ho. Chiplang ple pini arni mi-o-e bon ho. Jate rap si tam kelongle. A few moments later. Non ko ingni joi la. Hello. Ai ko, choi the tam jo. Kopi er kevan lo nang? Ka size thik vet achoi si order ma tiko. Kopi er sa kethi nangvan pirong lo, nanglar chor ma pilo. Konatsi neli nangkelar lang ma tiko. Ha office nangsi nanglar chorpo, ne ke ahormu nangkethon chot abang le ko. Chiplang ple ko nang ahormu van thek-o-e bon. Halahai ke order pupe ma tiko yo, pisi nanglar chor lo nang. Ne kalilo tiko ho, office pen pu. A size chetan mate nang return chor oi. Ke return ke aphi lam lo ko, achoi sek lap tang kelang ke. Achoi sek lap lo pulote chinidetlo ko ne ta. Choklo de. Ba monit atum la anak kabuji atum ta do-o lang ma la ho. Ili ke ahormu kevan pi chot abang le ko pusi ili le kelar pi lang ma, monit atum ta chini melo. Hello? Oi, ne ahormu ke order apot kaprek nangle rong bo yo. The ma tini. Akaprek nangle rong jo. Na meng ke pabon chok si det bon, bang ahormu alongsi pabon rong lo na. Ne ke order ke long pen mati, non nangkele ke jo keng-o pinak lo. Non ma nang en ra chelar mo, kali bole chino lo. Ba neli kosonsi amen kelar mati la ho, ne ke ahormu nangkethon chot abang le. Ha office pensi nanglar chorpo. Office noi ajat noi nangche-en ra chelar mo. Ba monit atum ta he, kosonsi neli kelar mati la ho. Iphansi nangpakoi pring pring amat. Ili ke alangtum aphan ahormu kevan pi chot abang mati. Lang pameka, lang pameka ahormu le ke order ta kali bon. Apo apai atum phone nangpilok mat order thap re bon. Bang company atum ta ke order vek pusi nangpalelo mati, konatsi nanglardun lang ma. Alangtum lang pameka ke order po la iphan nangpupo. Lasi kadokave tongdi kelang arat atum. Nanglitum ta online pen ahormu order tahai po. Lasi ahormu nangkethon atum le lason ahormu nangkelar kalilo. Ha office nangsi nanglar chor tahai po. Lasi latum ke thangta chininelo. Ajahak monit atum lason dokok titi tahu. Lasi nephan lason a video bonai thakok pusi nangpu he, lasi video bonai pi.